uus hitfilm tuleb siis ekraanidele juba järgmisest nädalast ja see on tõesti kummaline, sest filmist pole veel keegi mitte ühtegi sõna rääkinud, aga juba on kinosaalid välja müüdud ja noor režissöör Mihkel Ulk ja peaosatäit ja Märt Piusamäe stuudiost rehtust. No kuidas sul õnnestus teha esine film ja kinod on juba välja müüdud, keegi ei teagi, mis filmi kutsu tegemist on? No põhis tõde see ei ole, et kõik kinod on, et on osad seansid, on näiteks Artise kinos ja on mõnes väiksemas maakohas on tõesti välja müüdud, et aga seansi on palju, et mingi ei oska pileteid. Ja pileteid on ikkagi, et tasub seda ka meeles hoida. Aga see on pretsedent, et... Me väga pikalt ei räägi sest filmist enne, kui me vaatame ära loomulikult selle filmi treiler ja noh, treilerit panakse tavaliselt alati paremini kokku kui film ise, et kui treiler kutsub juba vaatama, siis peaks ka filmis mingit sisu olema. Aga ettevaatust ma pean hoiatama, et seal kõnab selliseid sõnu, mis ei ole päris avalik õiguslikud võib-olla, nii et kui teil on väikeseid järeltulijad, siis hoidke nende kõrvu kinni. Pois! Kuhu sa lähed? Sa ei käi meie koolis? Käin. Mul on täna esimene päev. Johannes on minu nimi. Ma olen teie uus klassivend. Ma tegelikult olengi tallinlane lihtsalt. Vahepeal mõtlesin, et elan maal. Teetan ikka siuke hüsteeritsev ja see taga, see kolimine vist olnud väga hea mõte veel. Palun, jäta mind rahule. Jäta mind rahule, palun! Oe! Tšau! Laine võits pappi paariks päevaks. Noormes! Palun minge oma klassi. Tuleb välja, et see Johannes on mingi täielik idioot. Kuhu sa lähed? Käin korra välja seda. Miks sa nii vaikne oled? Miks sa teistega ei räägi? Mul on siuke tunne, et teised ei taha rääkida minuga. Psühhiaater kirjutas sulle tabletid välja, miks sa ei võta nii? Mis sul sest, kui ei võta? Sina ei kisul! Anna see siin! Lase lahti! Ma ei saa, mis mul viga on, et ma ei sobi teile. Sa istu siia. Jag har två systrar som heter... Johannes, ja! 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 Ja saada persse see koor. Kuna sul endist reite näeb? Kui see, mis see pojas kasvatas siin ülesse või? Vittu, sa mida kasvatanud oled! Mis film see siis on? See on Margus Karu romaanil nullpunkt põhinev noorte film. Mis mees see peategelane on, keda sa mängid, see Johannes Tamm? Kes see on ja mis asju tajab? See Johannes Tamm on selline peategelane või üldse tegelane, kes siis satub arusaamatuste tõttu koolieluga pahuks sisse, koolis olevate sõpradega pahuks sisse. Lisaks sellele tal on kodus täiesti selline mitte toimiv perekond, nii et ta üritab neid kuidagi omavahel kokku siduda ja selle asjaga jõuab ta sellise punkti oma elus, kust ei ole, ütleme, võibolla teiste temaealiste noorte jaoks mingisuguseid selliseid lihtsaid väljundeid, aga tema puhul me näeme, et mingisugune lootus on ja mingisugune selline väljapääs on olemas. On see nagu klassi järg, on see selline koolivägivalla film? Ei, minu jaoks kindlasti mitte. Sa oled ise näinud? Ma olen ise näinud ja ma tahtsin, et seda seletada, et on see koolivägivalla film või ei ole? See oleks väga lihtsustatud, kui seda öelda, et see on ainult koolivägivalla film. Tegelikult nullpunkt räägib loo noorest peategelasest, kellel on ka kodus oma emaga halvasti lood. Ja ta peab väga noorelt tema sellise pere juhtimise enda peale võtma kogu selle toimimise, poes käimised, ema eest hoolitsemine ja kogu pere on nagu koost lagunenud ja see on ühel teismelisel nagu palju kanda. See ei ole ainult kooli vägivallas, see on üks aspekt seal. Ja see vägivald on seal tõesti ainult üks paljudest teemadest ja minu jaoks on ikkagi nagu lootuse lugu või lootusega lugu. Ta ei ole kindlasti selline nagu, noh, ta... No nagu klassifilmi puhul, eks ole, et me näeme mingit väga kindlat sellist versiooni sellest asjast, mida seal näidati, aga see on selline lootusrikka lõpuga, nii et ma arvan, et inimesed, kellega võibolla või kes meenutavad keskkooli sellise raske ja problemaatilise kohana, siis nendel kindlasti seda raamatud lugedes ja filmi vaadates ma arvan, et tekib see tunne, et jess,
kellelgi on teistmoodi läinud , ma arvan . no Mihkel , see on sinu esimene täispikk mängufilm laiale üldsusele , sa ülituntud ei ole . mina tunnen sind isiklikult , kuna paari saate režissöör oled , sa töötad Eesti Televisioonis Ozooni režissöörina , me isiklikult oleme tuttavad , aga laiale üldsusele sa ei ole niivõrd tuntud ja eriti veel filmirežissöörina , et kui suur koorem on ühe täispika filmi tegemine äkki ühele režissöörile , kes enamasti töötab televisiooniga ? No ma olen filmikooli lõpetanud ja ma ei ütleks , et see üldse koorem on , et minu arust on väga lõbus amet , et kui sul nagu filmid meeldivad , siis mulle meeldib mõelda , et režissööri amet , see on nagu imelihtne , et sa teed filmi , mida sa ise viitsiks vaatama minna . ja nii ongi , ma tegin filmi , mida ma ise viitsiks vaatama minna . no ütleme , ma suure hirmuga eile seda filmi vaatasin , ma lootsin kogu südamest , et mul ei hakkaks piinlik seda kõike vaadata , ma ei peaks läbi sõrmede vaatama , nagu ikka mõnikord võib juhtuda . ja no ütleme , mul seda mitte kordagi ei olnud , see on tõesti suurepäraselt , see on hästi-hästi tehtud film , see on nagu usutav , see kõik kannab , see liigub . et kuidas sul see õnnestus noore inimesena noorte näitlejatega panna nad näitlema nii , et ma jään lugu vaatama , ma usun nende karaktereid ja ma tahan näha , mis edasi juhtub ? ma ei tea , võib-olla peab Märt selle . kuidas ta tegi siis sinuga tööd , jah ? platsi peal juhtus mingi selline fenomenaalne asi , mida ei ole võimalik sõnadesse panna , et . see on . ma vaatasin , et esimest korda elus ma näen Eesti filmides , võib-olla Viimsaare liiklus oli ka , kaklusstseene , mis on usutavad ja mis on päriselt usutavad , mis ei ole nagu mängitud või ma näen , et seal kakeldakse ja filmi sellised jõhkrad kujud on nagu hirmutavad , mul tekib nagu ekraanilm , ma usun seda , et kuidas see käib , et kuidas need tehti ? no mina vist see jõhker kuju ei olnud , keda seal . sa said rohkem peksa . minu suur unistus oli lavastada ühte nii-öelda võitlusstseeni ja seda sai selle filmi jooksul paar korda ka teha ja au ja kiitus Märdile , et kui tavaliselt eriti Hollywoodi puhul kasutatakse kaskadööre ja proovitakse vaatajat võimalikult palju petta , siis kõik võitlusstseenid , mida me nullpunkti filmis näeme , on Märt teostanud ise . ja need löögid on päriselt seal . ja sa said päriselt peksa ? ise kõik , tegi kõik need stseenid ise . mingisugused muidugi , eks ole , jah , riietel seal väiksed jah , kaitsmed olid , aga põhimõtteliselt need löögid , mis seal kõik toimuvad , on jah , päriselt . meie eesmärk oli teha usutav kaklus , mitte selline koreograafiline aelemine . kuna meil selline tugev turvi seal ümber ehitatud , siis me saime jah , täiega ikka anda ka , et ei pidanud tagasi hoidma  ma pean selle küsimuse ära küsima , sul on kaksikvend ja sa terve elu niikuinii sa ei pääse sellest , te olete mõlemad näitekooli läinud , mõned olete näiteks saanud , see noh , ükskõik kuidas sa ka ei tahaks , eks ju . et miks sa Märdi valisid sellesse rolli ja mitte Priidu ? see on väga lihtne , sellepärast et kui meil tekkis mõte , et Märt võiks seda peaosa mängida , siis ma olen näinud Märdi vist kõik etendusi nüüdseks ja väga paljudes mängib ka tema vend kaasa ja siis sai need etendused kõik läbi käidud ja ütleme , et Märt ei teadnudki , et me juba käime ja vaatame teda sellise pilguga , et tema võiks meie tulevases filmis peaosa mängida . ja ma ütleks , et tegelikult kuigi nad on kaksikud , nad on väga erinevad , nad on ikka väga erinevad nii oma ütleme , näitleja iseloomult kui ka inimestena . et kas sa tahad teada ka siis , mis see erinevus on ? mina ei taha . mina küll tahan . ta ei kuula , ta ära sa kuulad . ma ei kuula , jah , mulle see . ma ütleksin , et nendest vendadest piusidest Märt on selline õrnahingelisem pool  kuigi filmis ei ole see tegelane sugugi mitte nii õrn , ma vaatasin , et seal sellised nagu vahepeal tekkiski nagu selline kahtlus , et said liiga macho selle jaoks no, , et sa oleks võinud vägivallale vastu astuda . Need kohad olidki Priidu tehtud tegelikult . kusjuures ise ei suutnud välja vedada , nii et Priit tegi need kohad ära . esimest korda Eesti filmi ajaloos võib-olla on võimalik kasutada dublanti , kes on identne ja siis me mõtlesime , et me peame seda tõesti kasutama , ühe korra seda tegema , siis oli Priiduga juba kokku lepitud , et kuna Märdil parasjagu ei saanud sellel päeva hommikul tulla , et Priit tuleb ja teeb ühe jooksu tema eest . aga siis kuidagi ikka juhtus nii , et Märt saab tulla ja sai tulla ja kõik stseenid on ikkagi Märdi tehtud . et ühtegi kaksikvennast stseene ei ole , oleks võinud ju salaja sokutada , ma vaatan , seal on selliseid remarke on väga palju , kus filmiteegad ennast filmi sokutavad , sa isegi teed väikese kahesekundilise rolli ja no, mulle väga meeldib , ma pean ütlema , filmi lõpp viimane stseen ja viimane repliik , aga loomulikult ma ei ütle seda ära , aga üks lisaväärtus on siis veel , ma saan aru , et raamat oli ka juba menuk noorte hulgas , Margus Karu nullpunkt , mille järgi see film on siis tehtud , et nüüd on siis uus trükk välja antud ja ma saan aru , see on esmakordselt selline interaktiivne ja mis see siis teeb , sa oled ise proovinud seda või ? jaa , absoluutselt , et meil on selline huvitav , ütleme , ristmeediaprogramm ,
välja mõeldud . Me oleme läinud liimile nüüd , eks ju , selles ristmeedias , jah . Ja et me kombime piire siin erinevate meediumite vahel ja siis hoiame käes . Me oleme huvitatud , et filmile hästi läheks , sest ERR on ka üks film , selle filmi üks tootjatest , nii et . Et inimesed , kes on nüüd selle uue trüki nullpunktis soetanud , võib-olla veel ei tea ja saavad nüüd teada , et see on selline interaktiivne raamat . Nullpunkti äpp on olemas , saate oma telefoni alla laadida ja ma vaatan , kuidas . See on praegu veel ainult Androidile , paari päeva pärast ka iPhone idele . Kui nüüd siia asetada selle foto peale , siis me näeme seda stseeni . No mis sa arvad , kas ta eetris töötab või ei tööta , mis sa ise arvad ? Me proovisime seitse korda , no ei tööta . Et me proovisime seda seitse korda siin enne ja vahetult ja näed , noh . anna mulle korraks oma telefoni . ja proovi , jah . oota , proovime koos . aa , taks tööle . et sul on , näed , paremad käed . nii . ja nüüd me peaksime siis siia peale vajutama ja siis kui raamatu pildi pealt , nüüd ta peaks mängima siis selle stseeni ette , mis raamatus täpselt selle koha peal on . ja vaatame siis , kas ta selle stseeni mängib ka meile . Ema , ega sa mu seda sinist särki pole näinud ? mina peaksin teadma , kus sinu sinine särk on . ja siuke pikkade käistega oli ennem tooli seljatoe peal , enam ei ole . jah , ja kohe hakkad mind süüdistama , kui midagi . no EPS päev siis ema rollis suurepärane roll , ma pean ütlema , nautisin igat nagu hetke selle EPS päeva selle hullumeelse ema rollis , see tõesti oli hea  mis nüüd siis edasi saab , millal siis inimesed saavad kinno tulla , siin hirmutasime juba , et kõik on välja mõeldud . nii hull ei ole , et tegelikult suuremad kinod näitavad seda 4 korda päevas . vähemalt esimestel nädalatel , et tasub minna vaatama , et Linnateatri näitlejad , Märt Pius ja Epp Eespäev . ja Hendrik Almet ja räppar Suurpapa ja . no kas täiskasvanud peaksid ära ehmuma , sellepärast et see on tegelikult nagu noortefilm  on mingisugune vanusepiir , kus ei ole enam huvitav vaadata ? ma ei tea , see on nende enda otsustada , aga noh , selle jaoks , et seda teada saada , peab ikkagi film ennem ära vaatama . ma arvan , et seda võiksid minna ka vanemad inimesed vaatama , ma arvan , et see iga , millest see raamat ja see film räägib , see Johannese teismelise iga , see kõnetab nagu ma ütleks ka 50-aastaseid , et see on väga abras iga ja seda mäletavad kõik . viimase küsimus teile mõlemale , kas sa tahaksid veel filmi peaosas mängida ? ei , kindlasti mitte . muidugi tahan . mis küsimus see üldse selline on ? absoluutselt kindlasti . sina tahaksid veel režissööri ühte täispika mängufilmi teha ? no saame selle esimese ka maha , ehk siis tuleks iseendaga aru pidada . aga pigem vist ikka tahaks , jah . aitäh tulemast , soovin teile siis edu selle filmi esilinastumise järel ja loodetavasti inimesed lähevad Kelnio sellist Eesti lugu jälle vaatama ja hea uudis on selle juures veel , et jaanuarikuust jõuab see film siis seriaalina hoopis teistsugusel kujul ka meie Eesti Televisiooni eetrisse . Kuidas ja mismoodi , seda me räägime siis juba , kui aeg küps on .